Te ʻaito nō tā tātou tārava Tahiti i te matahiti. Teie, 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 reo pāpara! Mānava i te pō tuatinitini. Mānava i te pō tuamanomano. E manava toa ē. E manava faʻatau aroha. E manava ariʻi. Tai, pete! ʻIti ana vai ra ē. E rē tāvini noa mai tō tāvini ra e, maire rauriʻi tēnā. E rē maire rauriʻi tēnā, ʻai mata i te ʻāʻāhia nā hoʻo ai marau vahuri a tarai oro. Te ʻorahia e au ē. Merci, merci, Samoa. ʻA teie faʻaroʻo faʻahouhia ai teie huru hōhoʻa ʻūtē paripari. Pōpō maitaʻi tātou, te pape ora nō Papauhaʻi. Terā mai tō mite. Tahi, piti. E ā, e, te mau tō mite. Tātou pauroa i teie ʻāruʻi ē. ʻIa ora i te fārereiraʻa. Ai, Papauhaʻi terā ra tau e pāʻō mai teie nei. E pāpā tō paripari tō tāvaro nā te mau ʻārura ē. Pāʻō tō mau mau e pari te mau rā. Arari e ti pāpā ia tau mai e tau vahivahi tāua ē. Papauhaʻi terā ra tau e pāʻō mai teie nei. E pāpā tō paripari tō tāvaro nā te mau ʻārura ē. Pāʻō tō mau mau e pari te mau rā. E hoi e ti pāpā ia tau mai e tau vahivahi tāua ē. Ai e, e, a, a, e. Arari e, i, ana mai e. Ai e, a, a, e. E hoi e, au hoi e. E hoi e, au hoi e. Ai e, a, a, e. Tau vahivahi tāua ē. Tae mai o te mau vae, ti pae tō tā. Arari e, pāʻō mai te vahi varivari mahi e o te ʻurua. Arari e, e, ʻūtē te ua tā. Arari e, poniponi te rūpehu e, pārarirari te fenua ē. Tae mai o te mau vae, ti pae tō tātahi ē. Pāʻō mai te vahi varivari mahi e te ʻurua rani ē. E te haere haere ē. ʻO te ua tāhinu ē, poniponi te rūpehu e, pārarirari te fenua ē. Ai e, a, a, e. Arari e, i, ara mai e. Ai e, a, a, e. E hoi e, au hoi e. Ai e, a, a, e. E hoi e, au hoi e. Ai e, a, a, e. Pārarirari te fenua ē. Tae mai o te mau vae, ti pae tō tā. Arari e, pāʻō mai te vahi varivari mahi e o te ʻurua rani ē. Arari e, ʻūtē te ua tā. Arari e, poniponi te rūpehu e, pārarirari te fenua ē. Ai e, a, a, e. Arari e, i, ara mai e. Ai e, a, a, e. E hoi e, au hoi e. A, a, e. E hoi e, au hoi e. Ai e, a, a, e. Pārarirari te fenua ē. Auē. Te mau tō mite te feiā mata tātou pauroa i teie ʻāruʻi. Papauhaʻi te fenua maitaʻi, ʻia rā nō te fare pure ra. Ai. Le ʻūtē paripari. J'ai voulu mettre cette mélodie sur la scène de To'ata pour que les jeunes, non seulement les jeunes, pour que tous les groupes de danse, de chant, puissent entendre les différentes mélodies dans le ʻūtē. Et pour qu'ils reviennent dans les années à venir, qu'ils puissent prendre ces mélodies. Et sauvegarder notre patrimoine. Voilà, voilà. Merci beaucoup, Maman Yoko, félicitations encore. Māuruuru, māuruuru.